mi forlasis mian lastan laboron ĉe samlaboratorio, ĉar ili proponis al mi unu kaj duonan altigon post kiam mi laboris en pandemio, kaj faris laboron ekvivalentan al tiu de 3 homoj. Do mi akceptis la unuan proponon kiun mi trovis por la sekvaj monatoj. Estis teknika nokta laboro ĉe laboratorio. Oni diris al mi ke mi estus sola, ĉar la laborkvanto estas malalta. Resume, mi farus kelkajn testojn sur specimenoj kiuj alvenos malfrue, farus prizorgadon kaj kontrolus la kvanton. Surprize, neniu estis tie por saluti min en mia unua nokto. Anstataŭe, oni lasis noton. Saluton, Mateo. Bonvenon al la klinik-laboratorio. Jen rapida listo por ke vi komencu. Unue, vidinte la herbajn makulojn, marku ĉiujn bakteriojn, kiujn vi trovis, kiuj ŝajnas brili. Ĉiu patologia specimeno devas esti metita en metanalon, krom se tiu estas markita por speciala testado. Ĉiu traumato kiu petas sangon de grupo C en la sangobanko devas esti rifuzita kaj raportita al administracio por posta tentado la sekvan tagon. Fekaĵ-specimenoj kiuj havas nedigestitajn korpopartojn devas esti normale analizitaj kaj ne bezonas esti raportitaj. Krom se tiuj partoj ankoraŭ moviĝas. Ni ne akceptas specimenojn de eksteraj klinikoj post noktomezo. Ĉiu homo kiu insistas transdoni specimenojn devas esti malhelpita eniri kaj la polico devas esti vokita. Pluaj urin-specimenoj ne estas maloftaj en ĉi tiu areo. Bonvolu normale trakti ilin kaj raportu ajnajn nenormalajn rezultojn. La renaj ŝtonoj devas esti konservitaj je ĉambra temperaturo, krom se tiuj eloviĝas. Ĉikaze, la estaĵo kiu eliris devas esti konservita en frostujo kaj raportita al la deĵoro de la venonta tago por dissekco. La loka preĝejo foje alportas gravedulinojn por naski. Kiu influos la laboratorion estas se la bebo estas mortnaskita. Okazo en kiu ĝi devas esti forigita per forobruligo, post livero al la laboratorio. Ĉiu akcidenta injektilpiko devas esti raportita al la administracio. Nia urbeto havas multajn neidentigitajn patogenaj agentojn, kaj ni volas konservi nian teamon kiel eble plej sana. Infanoj ne estas permesataj proksime la laboratorio ekde la okazaĵo. Ĉiu vidaĵo de infano devas esti raportita. Mia legado estis ĉesita de frapado sur la pordo. Gravedulino timigita estis ekstere, rigardante tien kaj reen senespere. Bonvolu, helpi min, ŝi kriis. Ne lasu ilin preni min reen. Ili estas... Ŝi estis interrompita, kiam grupo de vestitaj figuroj kaptis ŝin je la hararo, trenante ŝin laŭ la koridoro, for de la laboratorio. Proksimume 20 minutojn poste, flegistino transdonis al mi ujon enhavantan mortan bebon. Ĝia haŭto estis verda kaj skvama. La palpebroj estis malfermitaj, malkaŝante malhelajn kavojn, kie devus esti la okuloj. Kaj, kvankam ĝi estis morta, mi povis aŭdi ĝin plori. Mi kaptis mian mantelon kaj foriris. Oni diras ke la medicina areo ne estas por ĉiuj, sed mi pensas ke ĝi sufiĉas por mi. Mi jam vidis tiun knabon antaŭe. Estis ĉe la superbazaro. Mi sentis tiron sur la maniko, kaj tie li estis. La vizaĝeto senkulpa, rigardanta min. Li demandis, ĉu mi povus helpi lin. Mi eĉ ne havis ŝancon respondi. Aperis la patro de la knabo, pardonpetante, demandante ĉu la knabo ĝenis min. Ne, kompreneble ne, mi diris. Li prenis la mano de la knabo pardonpetante, dum ili foriris. La knabo mallevis la kapon. Mi imagis ke li havos problemojn pro tio ke li kuras ĉirkaŭe, kaj eĉ ĉar li parolis kun fremdulo. 3 tagojn poste, mi vidas la vizaĝon de tiu knabo denove.
en la novaĵoj. Lia korpo ĵus estis trovita. Geedzoj sur la ekrano estas intervjuataj. Ili estas konsternitaj. La gepatroj de la knabo. Mi sentas ke mia stomako turniĝas. La viro en la televidilo ne estas la sama viro kiun mi vidis ĉe la superbazaro. Saluton, mi estas Hirkso. Vidu, mi havas novaĵon por vi. Mi aldonis novan patronan nivelon al Patreono. Nun estas 4 niveloj. Ĉi tiu nivelo nomiĝas Supera Kolektanto, kaj vi havos aliron al la strategioj kiuj mi uzas ĉe YouTube por plibonigi la rendimenton de la kanalo. Ĉar eble ne ŝajnas, sed ja estas strategioj por alŝuti filmeton al YouTube, redakti ĝin, agordi la kanalon kaj tiel plu. Mi montros kiel mi strukturas kaj uzas ĉi tiujn strategiojn, krom kunhavigi kun vi la statistikojn de la kanalo, kiuj estas ĝuste la maniero kiel mi studas la kanalon por scii ĉu ĉio iras bone. Ĉio ĉi estas de alia vidpunkto de malantaŭ la kuliso, kiu estas io kiu mi jam faras ĉe Patreono, sed kiu estas koncentrita al enhavkreado mem. Ĉi tiu malantaŭ la kuliso pri kiu mi parolas estas el la vidpunkto de studado, pridoni la enhavon en la plej bona maniero. Tio estas, en ĉi tiu nivelo vi scios ĉion kion mi faras. Estos kvazaŭ vi estas apud mi, do mi kreas la enhavon kiun vi vidas ĉi tie. Do alklaku la Patreonan ligilon en la priskribo kaj aliru al ĉio. Vi jam povos vidi kion mi jam afiŝis kaj vidi la venontajn afiŝojn. Alklaku la ligilon kaj fariĝu patrono. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.